Нобэ ди дерсыр тэфсир дерсщ. Сад сурэм дыхэтщ. Дауд бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам теухуауэ къэкӏуа хъыбарым дыхэтуэрэ ар иджыри и кӏэм нэсакъым, тӏэкӏу кӏапэ-лъапэ гуэрхэр къэнащи, ахэр нэдгъэсыжынщи, адэкӏэ Дауд алейхи сэлам къыкӏэлъыкӏуэу хэт къэкӏуэн хуейр зи хъыбарыр? Дауд и щӏэиныр къызыхуэна жери къокӏуэ. Щӏэиным къикӏыр бегъымбархэм щӏэин къагъанэу щытакъым, мылъку теухуауэ, атӏэ къикӏыр бегъымбарыгъэр. Бегъымбарыгъэр къызыхуигъэна, адэкӏэ пащтыхьыгъуэри къызыхуигъэна, жиӏэу мис апхуэдэу зэпкърахыжа. Дауд алейхьиссэламыр нэхъыбэрэ мыбдежым дей нэхъ дыблэмыкӏыу нэхъ дыкъызытеувыӏауэ мыбдеж дыщыщытым и щхьэусыгъуэхэм ящыщ зы тӏэкӏу хуэмыфащэ гуэр хуагъэфэщауэ, ирапэсауэ, и пщӏэ къилэжьыр хуамыщӏауэ мис апхуэдэу щыт бегъымбархэм ящыщщ ар. Ар и щхьэусыгъуэнкӏэ хъун Къурӏэным мыщӏэху щӏыпӏэхэм и дей Дауди мыр еттащ жиӏэу щхьэхуэу. Нэгъуэщӏ бегъымбар къыхимыгъэщу Дауд закъуэ къыщыхэщ щыӏэ Къурӏэным щӏыпӏэхэм и дей бгъэщӏагъуэу. Ар абы и щхьэусыгъуэнкӏэри хъун. Хэт а цӏыху лъапӏэм, а цӏыху хэӏэтыкӏам апхуэдэу пщӏэ хуэзымыщӏа жыпӏэу щытмэ, зи а тхылъ ятхахэм зыщэрэ, уеблэмэ тхылъ лъапӏэ жаӏэу кърахьэкӏхэм къызэӏупхрэ уеплъу щытмэ, хьэдэгъуэдахэ гуэрхэр иту урохьэлӏэ. Дауэ мыр, мыуэдэ гупсысэкӏэ, мыуэдэ фӏэщхъуныгъэ бегъымбархэм ятеухуауэ мыхэм яӏэу щытмэ, сыт хуэдэ пщӏэ хуащӏынури, дэнэ ар къыздикӏынури жыпӏэу. Мис абы ипкъ иткӏэ, мыдкӏэ нэгъуэщӏ хъыбар гуэр ятхыжами, нэгъуэщӏ тхылъ ятхыжами тепсэлъыхьхэми, ӏэджэм и деи къыщыхощ. Адэкӏэ а цӏыху лъапӏэхэм я сурэтыр мы дунейм нэхъ сурэт дахэ щыӏэ щыӏэкъым, абыхэм нэхъ цӏыху дахи, нэхъ цӏыхуфӏи. Ара пэтрэ ахэр сурэт пщӏыуэ щӏыпӏэ дей фӏэбдзэну, пщӏыну ухуитыххэкъым. Икӏи зэрыщыта дыдэри Алыхьра ахэр зыщӏэр. Ауэ ахэм псори фӏэӏэбыкӏыжри нывэм къыхэщӏыкӏа, уеблэмэ щыгъын дыдэ ящымыгъыу ящӏауэ кӏэмыкӏэ тету урохьэлӏэ. Мис ахэр хьэдэгъуэдахэ, ауэдэ цӏыху лъапӏэхэм ятеухуауэ. Ахэр псори я бегъымбархэр, лӏыкӏуэхэр абы нэхъ щапхъэ щыӏэкъым, цӏыхубэм, цӏыху цӏыкӏум нэхъ щапхъэ хъун къахэкӏакъым. А щапхъэ псоми я япэ итахэр, а гъуазэхэр мис апхуэдэу хэбутэжу щытмэ, адэкӏэ хэт уи япэ ибгъэувэжыну? Мис нобэ ныщхьэбэ дыкъызэджа аят лъапӏэхэм къыщыхэща гупсысэхэр, ӏэдэбхэр. Сыт хуэдэ сурэ нобэ дыкъызэджа нэмэзым? Аль-Худжурат. Худжурат жиӏэмэ пэшхэр жыра бегъымбар алейхи сэлату уэсселам и щхьэгъусэхэм пэш зырыз яӏэу щыта. Мис абдей щыщӏэсым и дей е къыщӏэкӏ, къыщӏэкӏыхукӏэ упэплъу, итӏанэ зыгуэркӏэ уеупщӏыну, уечэнджэщынми арат ӏэдэбри, гъэсэныгъэм щыщри. Е зыгуэрурэ дыщӏыхьэ хъуну, зыгуэрурэ дыхуэзэ хъуну, депсалъэ хъуну жыпӏэу пщӏы мэхъу ар. Ауэ мыбдежым дей къыхэщыр къоувхэри, адэ дей къоуври къоджэ. Уа Мухьэмэд, къыщӏэкӏ ар иджы. Къызыщывгъэхъут бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам апхуэдэу зыхуэбгъэзэну. Ауэ ар дауикӏи нэхъ гъунэгъум къыдэтахэм ящӏакъым, атӏэ жыжьэ къикӏауэ, зыщыгъ япэу Мадинэ къыдыхьауэ мис ахэрат апхуэдэ хьэл зиӏэр. Мыбдежым де дыкъызэджа сурэм Алыхьми абы и лӏыкӏуэми япэ фимыщ жерикӏи къыщӏедзэ. Яни абыхэм унафэ къамыщтэ ипэкӏэ фэ унафэ къэвмыщтэ. Е къащта иужькӏэ япэ филъадэу нэгъуэщӏ зыгуэру фымыщӏэ. Мис а унафэм щыщ псалъэм и хьэтыркӏэ къурмэн махуэм иджырикӏи Ид нэмэзыр зэфӏэмыкӏауэ, хъутӏбэхэр зэфӏэмыкӏауэ уэ укӏуэрэ къурмэныр букӏыу щытмэ, япэ уилъэдауэраӏэ, Алыхьым и унафэм япэ уилъэдауэра, мис ар зы щапхъэ закъуэра. Фи макъхэми зевмыгъэӏэт, жи. Лъагэу фи макъым зевмыгъэӏэт, фи макъхэр бегъымбарым и макъым нэхърэ нэхъ лъагэ фымыщӏ, сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Ауэдэу фщӏыуэ щытмэ, а фи лэжьыгъэ влэжьар, ӏуэхуфӏу иджыри къэс фщӏар псори кӏуэдыжынкӏэ хъунущ. Мис абы ауэдэу ӏэдэбыншэу фызэрыбгъэдэтам къыхэкӏкӏэ. Мис ар шынагъуэ цӏыхум. Мис а бегъымбархэм ятеухуауэ яхуэмыфащэ гуэр жиӏэу щытмэ, е гушыӏэу, е нэгъуэщӏу зэщэрэ ӏэджэуи цӏыхур къригъэзэгъынкӏэри хъуну ар зыщӏыпӏэ дей щысу. Зыгуэр зэхихыжауэ щытмэ, а зэхихыжар щӏимыгъэпщауэ мынэгъуэщӏу бегъымбархэм ятепсэлъыхьурэ псори игъэкӏуэдыжынкӏэри хъуну ищӏауэ хъуар. Ауэ мыдрейуэ Алыхьым и лӏыкӏуэм щыбгъэдэтым дей зи макъыр езышэххэр, зи макъыр езышэххэр, мис ахэм я гур Алыхьым игъэунэхуащ. Тхьэшынагъэ теухуауэ. Икӏи мис абыхэм я ӏуэху, я лэжьыгъэ кӏуэдыжынукъым, атӏэ мыхъун гуэр ялэжьауэ щытми икӏи ари къахуигъэгъуну, я псапэхэри яхуигъэбэгъуэнущ. Умар радиаллаху анху езым и макъыр лъагэу щыта, псалъэмэ, къару щӏэлъу щыта. Мис ар ауэдизкӏэ игъэгузэват мы аят къэкӏуахэми. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсэлам щепсалъэм и дей, етӏуанэу, ещанэу къемыупщӏыжауэ, зэхимыхыу мис ауэдэу хъуат, иджыри зэ жыӏэжыт жыпӏар жиӏэу. Ауэдизкӏэ иришэхат Умар радиаллаху анху и макъыр икӏи. Мис апхуэдэ гуэру бегъымбархэм хущытын зэрыхуейр. Дэ ди динкӏэ а бегъымбархэм Дазэрегупсысри ди фӏэщхъуныгъэри зытеухуар псори ди фӏэщ хъууэра къэкӏуахэр. Адэм алейхи сэлам дей къыщыщӏэдзауэ Мухьэммэд алейхи сэлату уэсэлам дей щиухыжу псори ди зэхуэдэ дэ. Псори ди фӏэщ мэхъу, зыри зэхэдз тщӏыӏым, жиӏэм Къурӏэным ар къыщокӏуэ. Ар зы абыхэм теухуа. Етӏуанэрауэ, а зэрыжытӏам ещхьу, абыхэм нэхъ цӏыху хэӏэтыкӏа, Нэхъ цӏыху нэгъэса щымыӏауэ, мис апхуэдэ фӏэщхъуныгъэ дбгъэдэлъу ауэдэу абыхэм дазэрегупсысыр. Нэгъуэщӏ зыгуэрым зыгуэр жиӏэу щытмэ, зыгуэр къригъэзэгъыу щытмэ, ар дэ тщымыщурэ дэ диным къыщыкӏуам зы цӏыкӏукӏи емыпхауэ жиӏэура. Адэкӏэ а бегъымбархэм я хьэкъыу щӏэныгъэлӏхэм къыхагъэщ псори фӏыуэ тлъагъун, абыхэм теухуауэ лъагъуныгъэ ди гум Илъын. Нэгъуэщӏ зыгуэри уи гум илъынкӏэ ӏэмал иӏэ. Фӏыуэ умылъагъумэ сыт пщӏэр? Жагъуэ плъагъурэ, дауэ жагъуэ зэрыплъагъунур? Ауэ абы хэтуи, абы щыщуи егъэлеиныгъэ ӏуэхум хомылъхьэн. Ауэ егъэлеиныгъэм къикӏыр мис а лъагъуныгъэ пщӏэ хуэщӏын, нэгъуэщӏын ахэракъым, атӏэ. Я бегъымбарыгъэм зэщэр я цӏыху цӏыхущ ахэр дауэдэу мыхъуами, абы уфӏэӏэбыкӏыу езы Аллахь Тэхьэлам и сыфэтхэм щыщ зыгуэр абыхэм яхэлъу щытауэ ауэдэу уи фӏэщ мыхъун. Ар икӏи щыщщ а фӏэщхъуныгъэ тэмэм. Ауэдэу уи фӏэщ хъуу щытмэ, пщӏэ яхуэпщӏура? Хэпӏэтыкӏыӏуэрэ Аллахь Тэхьэлам бгъэдэлъ гуэр абыхэм ябгъэдэплъхьэмэ, абыкӏэ ахэр бгъэлъэпӏа хъуӏым, атӏэ бгъэпуда хъуурэ. Езы дыдэхэм икӏи къыпхуадэнукъым ар, Къемэт махуэм уощӏэжу щытым икӏи сытыт узезыхуэр къыбжаӏэну, хэтыт къолъэӏуар къыбжаӏэну. Адэкӏэ бегъымбархэм, а лӏыкӏуэхэм ятеухуауэ дэ ди къалэну ди пщэм дэлъхэм ящыщщ. Яхуэмыфащэ гуэр хужаӏамэ, зыгуэр ирапэсамэ, мис ахэр ауэдэу щыткъым, икӏи яхуэфащэкъым, икӏи ябгъэдэлъакъым. Ар пцӏыщ, хьэдэгъуэдахэщ, нэгъуэщӏ щыту щӏэныгъэ тещӏыхьауэ мис ахэр зэпкърытхыныр, ар зылъагъэӏэсыпхъэм лъэдгъэӏэсыныр, мис ари ди пщэ дэлъхэм ящыщщ. Къинэмыщӏауэ, мис а пщӏэ зэрахуэтщӏыр абыхэм къызэрыдгъэлъагъуэхэм ящыщщ абыхэм я цӏэ зэхэтхамэ, алейхи сэлам, алейхи сэлату уэсселам жытӏэу зэрыжытӏэр. Ар абы теухуауэ тӏэкӏу пэублура. Мыдкӏэ зы упщӏэ щыӏэ, Исматул Анбия жерикӏ. Бегъымбархэр сыт ищӏыскӏи къэхъумауэ щыта, сыт хуэдэ щыуагъэми, сыт хуэдэ гуэныхьми, хьэмэрэ щыуагъэ гуэрхэр яӏэщӏэкӏыу щыта? Гуэныхь гуэрхэр къаӏэщӏэкӏыу щыта? Мис а упщӏэр. Бегъымбар пэтрэ щоуэ, жаӏэ адыгэхэм. Мис адыгэм жиӏэтэмэ, бегъымбар пэтрэ щоуэ, жаӏэ зыгуэр щыуа иужькӏэ. Бегъымбархэм-тӏэ щыуагъэ гуэрхэри къабгъэдэкӏыу щыта, абы тепсэлъыхьыну дэ иджыту. Ауэ а жыӏэкӏэми ӏэджи иӏыгъщ, къибгъэкӏми ӏэджи иӏыгъщ. Сыт хуэдэ щыуагъэри Абыкӏэ бгъэзэхуэжыну сэ сщӏэрэ, абыкӏэ зыбгъэзэхуэжу ахэр жыпӏэу щытмэ, ар къекӏукъым. Акӏэ нэхъ зэпкърыхауэ къапщтэу щытмэ, япэрауэ, бегъымбархэр къэхъума жыхуиӏэм къикӏыр Аллахь Тэхьэлам и дей къикӏыу цӏыхухэм лъагъэӏэсын хуейуэ я пщэм дэлъам теухуауэ къэхъумат ахэр. Тхылъ къахуэкӏуамэ, уэхьи къахуехамэ, мис абы теухуауэ абы зыри хамылъхьэну, зыри хамыхыну, атӏэ зэрыщыт дыдэм хуэдэу цӏыхум лъагъэӏэсыжыну. Икӏи абы теухуауэ анэмэтыр нэгъэсауэ зэрагъэзэщӏамкӏэ зы шэч щыӏэ, абы теухуауэ къэхъумауэ щыта. Езы бегъымбарми, алейхи сэлату уэсселам, сыт жиӏэр? Дэ дыкъыпхуеджэну икӏи пщыгъупщэнукъым, умыгузавэ, жери. Умыгузавэ, дэ уэ бжетӏэм теухуауэ ар пӏэщӏэхужынкӏэ умыгузавэ, жери къокӏуэ. Икӏи ара зэрыщытар икӏи зыри щыгъупщакъым. Уэма хуа алал гъайби биданин, жиӏэу Ат-Тэквир сурэм къакӏуэр. Ар, жи, а бегъымбарыгъэм теухуауэ, Алыхьым и дей къикӏыу къратым теухуауэ, Нэпсейтэкъым, жи. Бегъымбарым къыхуэкӏуам теухуауэ нэпсейтэкъым, жери. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр нэпсейр зи псалъэм щысхьращ, жаӏэ. Псалъэ пэтрэ псалъэ гуапэм щысхьу щытыр, мис ар нэпсей. Мыбы къикӏыр мис апхуэдэ гуэр, абы Алыхьым кърита псалъэ дахэхэм щыщ зыри игъэпщкӏуа, щымысхьу, Иугуэша, ялъигъэӏэса цӏыкӏуи, ини, цӏыхухъуи, цӏыхубзи, нэхъыщхьи, нэхъыщӏи, сэ сщӏэрэ. Дэни лъигъэӏэса, анэмэтыр дэникӏи нигъэса, абы шэч зыри хэлъ. Адэкӏэ, гуэныхьышхуэ теухуауэ. Абыи ахэр щыхъумауэ щыта, щытмэ, гуэныхьышхуэ абыхэм ялэжьу щытмэ, ар занщӏэу а бегъымбарыгъэм гурыщхъуэ хуезыгъэхьын ӏуэхуу щыта, дауэ бегъымбарым ауэдэхэр илэжь жаӏащи, ар икӏи хыдох, абы теухуауэ шэч хэлъ. Ауэ гуэныхь цӏыкӏухэр щэ? Е нэгъуэщӏыр жыпӏэу щытмэ, нэхъ екӏуу щыуагъэ гуэр къаӏэщӏэкӏыу щыта, ялэжьу щыта жыпӏэу щытмэ, ауэдэ щыӏа. Ауэ щыӏа пэтрэ я щыуагъэр къазэрыбгъэдэкӏам хуэдэу Алыхьым зэикӏи къигъэнаӏым, атӏэ занщӏэу зэригъэзэхуэжу щыта Алыхь Тэхьэлам. Мыбдей узэхуаӏым, мыбдей мыуэдэу зэрыщытын хуейм хуэдэу е нэхъ нэгъэсауэ зэрыщӏын хуейм хуэдэу пщӏаӏым жиӏэу къыжриӏэу щыта, занщӏэу къыжриӏэу щыта. Аращи, ар икӏи зэгъэзэхуэжауэ щыт ӏуэхугъуэхэм ящыщщ. Псалъэм и хьэтыркӏэ мес а зи нэ къэмыплъыр къыщыкӏуам щыгъуэ, бегъымбар алейхи сэлату уэсселам Къурейшым нэхъ нэхъыжьыӏуэ, нэхъ Нэхъ тхьэмадэ зыхужаӏэхэм епсэлъылӏэу ябгъэдэту ар къыбгъэдыхьати, и щӏыбыр хуигъэзауэ щыта, мобыхэм я ӏуэхур дэзгъэкӏмэ, итӏанэ уи дей сыкъэсын, жиӏэу. Ауэ ар къыхуидауэ щытакъым Аллаху Тэхьэлам, уи щӏыбыр хуэбгъэзэн хуеякъым мы къэкӏуам. А къэкӏуарат зыгуэр къэзылъыхъуэр, а уэ уздэкӏуаратэкъым къэзылъыхъуэр, жиӏэу хуэдэу. Мис ар. Щыуагъэ нэхъыфӏыр мыдрейрат, икӏи Алыхь Тэхьэлами занщӏэу и пӏэ иригъэувэжат ар къызэрыщытын хуейр зыхэкӏа ӏуэхум теухуауэ. Хьэмэрэ мис а гъэзэуат щыщыӏам щыгъуэ Гъэру къашахэр уасэ къейтхынщи, еттыжынщ, жаӏэу Абу Бэкррэ алейхи сэлату уэсселамрэ ар я еплъыкӏэу зэтехуэр икӏи ар нэхъ къыхахати, ари къахуидауэ щыта, фэ абы фынэсакъым, гъэрыр къэфхьар мис апхуэдэу уасэ, уасэ абыкӏэ къеифхыну абы фынэсакъым, жери икӏи ари къахуидауэ щытам, ар икӏи яхузэригъэзэхуэжа. Адэкӏэ удэӏэбейуэ щыщытмэ, щапхъэхэри куэдщ. Уеблэмэ Адэм алейхи сэлам и деж щыщӏэдзауэ, Адэм дыдэ щыуагъэ къыбгъэдэкӏа жэнэтым щисым щыгъуэ. Ауэ ар къыбгурыӏуэн зэрыхуейр а зэрыщытара. Зы бегъымбар гуэр и хъыбар жеӏэ, алейхи сэлату уэсселам. Зы бегъымбар гуэр зы жыг гуэрым дей зигъэпсэхуну щепсых етӏысэхри, жи, абдей здэщысым хъумпӏэцӏэдж къедзэкъащ. Хъумпӏэцӏэджыр дзакъэ. Хъумпӏэцӏэдж къедзэкъащ. Къыздедзакъэм и хьэпшыпхэр псори къыӏуригъэхри, жи, абдей жыг лъабжьэм къыщӏригъэхри, абдежым дей хъумпӏэцӏэджыгъуэ иӏэ псорикӏи мафӏэ щӏригъадзэри игъэсащ. Арати, Алыхь Тэхьэлам къыхуригъэхащ зы хъумпӏэцӏэдж закъуэ къодзэкъа щхьа, апхуэдиз хъумпӏэцӏэджыр щхьэ бгъэса жери икӏи. Ани зы закъуэм ухуитт жиӏа зыгуэр епщӏэнуи, ауэ модрейхэм я лажьэр сытыт жери икӏи. Мис ари щыуагъэу, мис а бегъымбарым къыбгъэдэкӏауэ, хьэдису къокӏуэ а хьэдис пэжыр. Абы дей къэдгъэзэжын иужькӏэ, Алыхьым жиӏэмэ, езыр Даудрэ Сулейманрэ уащытепсэлъыхьым и дей абыхэм я гъусэу къуалэбзухэм, хьэкӏэкхъуэкӏэхэм я хъыбархэр занщӏэу къокӏуэ. Икӏи куэд къаӏуэтэж, Алыхьым ещӏэ абы я пэжыпӏэр, ауэ гъэщӏэгъуэн куэд хэт къыхэпхын гуэри, зэщыгубзыгъагъэ гуэри хэлъу аращи, абы дытепсэлъыхьыну Алыхьым жиӏэу щытмэ. Нтӏэ, а щыуагъэ а цӏыкӏур икӏи къабгъэдэмыкӏыу Алыхьым хуэщӏынутэкъэ? Жыпӏэу щытмэ, хуэщӏынут, ауэ ищӏакъым. Зыгуэр хэлъти. Ауэдэу нэхъ къищта Алыхь Тэхьэлам. Жыпӏэу щытмэ, цӏыхум щыуагъэ гуэр къаӏэщӏэкӏрэ, а щыуагъэм теухуауэ я Алыхь къысхуэгъэгъу жиӏэу тобэ къихьыжа иужькӏэ, а зэрыщытам нэхърэ нэхъыфӏыж мэхъу, жи цӏыху. Пщӏэ нэхъ лъагэ мэхъу. Мис ауэдэм ахэри химынын щхьэкӏэ, бегъымбар пэтрэ мис ауэдэ увыпӏэм химынын папщӏэкӏэ, ауэдэу ищӏащ жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Мис Ибрэхьим теухуауэ Хьэлим, Аууах, Муниб жи. Аууахыр мис а тобэ къэзыхьыжу Алыхьым и ӏуэхур бгъэдэзылъхьэжра, къэзыгъэзэжра, Мунибыр тобэ къэзыхьыжра. Езы алейхи сэлату уэсселам махуэм и кӏуэцӏкӏэ Блыщӏрэ истигъфар сощӏ, тоби къызохьыж, щӏыжиӏари ауэдэ зыгуэр. Ауэ бегъымбархэм къинэмыщӏа адрейхэм псори а жытӏахэр зырикӏи ябгъэдэлъу жыпӏэ хъуну. Атӏэ дэтхэнэ Адэм и бынми щыуагъэ елэжьри е гуэныхь елэжьри, гуэныхь зэлэжьхэм я нэхъыфӏ дыдэр тобэ къэзыхьыжра жиӏащи, абы псори хеубыдэ, химыубыдэр Бегъымбархьэра ар нэгъуэщӏу щхьэхуэу къэкӏуа? Иджы къыдогъэзэж Дауд алейхьиссэлам и дейкӏи. Дауд алейхьиссэлам а теухуауэ къэкӏуа хъыбар фощӏэжрэ михьрабым дей иту и закъуэ зыри щӏэмыту мэжджыт кӏуэцӏу щрырет е унэ кӏуэцӏу щрырет. Къыщӏыхьауэ щыта къызэпрыпщри зыгуэр, цӏыхуитӏми е нэхъыбэми, ауэ тӏура абдей псэлъауэ къыхэщ. Къыщӏыхьэри къагъэщтауэ щыта. Арати, моитӏу къэпсалъэри, умыгузавэ, дэ зыгуэр къэхъуауэ, ди ӏуэхур тхузэхэбгъэкӏыну дыкъэкӏуауэращи, пэжым тещӏыхьауэ, хьэкъым тещӏыхьауэ тхузэхэгъэкӏ ар икӏи. Къыщӏэкӏуар жаӏа. Къыщӏэкӏуар сытыт? Къэхъуауэ сытыт жаӏат? Мыр жиӏа си къуэш. Мы си къуэшым мэл бгъущӏрэ бгъурэ иӏэ. Сэ зы мэл закъуэ сиӏэура, ауэ ара пэтрэ зэхэт хъунт езыхэм я мылъкухэр зэхэлъу мис апхуэдэти. А зыри си дей къыхэгъэхьэж, жиӏаш. Е нэгъуэщӏ зыгуэруи къаӏуэтэж а хъыбарыр. Зыгуэр лъаӏуэу къэкӏуат. Ти, мо бгъущӏрэ бгъу зиӏэм, мобдрейм жриӏащ, уи мэлыр ет, жери икӏи а къэкӏуам. Арати, абдежым дей лӏо жиӏа Дауд алейхьиссэлам? Ар лейщ жиӏа, захуэкъым, захуэкъым уи къуэшым ищӏар. Икӏи мис апхуэдэу зи ӏуэху зэхэлъхэм, зэгъунэгъухэм, зэпэгъунэгъухэм, ӏуэху зэдэзыщӏэхэм Ящыщ куэдым зым адрейм лей трегъэхьэ, лей ирехыж. Ауэ ӏиман зыбгъэдэлъу фӏэщхъуныгъэ зиӏэу ӏуэхуфӏи абы и гъусэу зэлэжьыжыф цӏыхухэр ауэдэу щыткъым, жерикӏи ахэр къыхегъэщхьэхукӏ. Ар жаӏэри, жи, къаӏуэтэж я хъыбарри, Дауд алейхьиссэлам ауэдэ жэуапыр иритыжри, моитӏур зэплъыжщ, зыр зым щыгуфӏыкӏыжри, жи, къыпыгуфӏыкӏхэри кӏуэдыжахэщ, жери мис ауэдэу къаӏуэтэж а хъыбар. Итӏанэ Дауд алейхьиссэламыр зэгупсысыжри, жи, къыгурыӏуэри, жи, ар Аллахь Тэхьэлам игъэунэхуну ахэр къызэрыхуигъэкӏуар къыгурыӏуэри, ехуэхаш, Я Аллахь, къысхуэгъэгъу, жерикӏи. Я Аллахь, къысхуэгъэгъу, жерикӏи. Иджы а Я Аллахь, къысхуэгъэгъу щӏыжиӏари, Аллахьым щӏигъэунэхуари, къыгуригъэӏуэну зыхуеярикӏи, мис абы теухуауэ ӏэджэ хъыбари къаӏуэтэж а зэрыжытӏам ещхьу усакъын хуей, егъэлеяуэ уи бзэм ухуэсакъыжын хуей а хъыбархэм ущытепсэлъыхьым и дей. Ауэ сыт хуэдэу мыхъуами, зыгуэр щыӏа абы, зыгуэр къекӏуэкӏа, щыуагъэ гуэр щыӏа е нэхъыфӏу ищӏэфын пэтрэ имыщӏу ауэдэу ищӏа Дауд алейхьиссэлам. Ауэ ар езым цӏыхум езым зыгуэр щищӏэм и дей. Зилъагъужкъым, дэ зищӏэжкъым. Ауэ нэгъуэщӏ зыгуэрым ар дилъэгъуа иужькӏэ нэхъ зогупсысыж. Ара зэрыщытыр? Цӏыхум езым зэи зилъагъужкъым, жаӏэ къапщтэу щытмэ. Уэ цӏыхухэм укъалъагъурэ, укъалъагъури узэрыщытыр жаӏэурэ, уэ игъащӏэм зыплъагъужа? Гъуджэ закъуэмкӏэ. А гъуджэм къищыр уэр дыдэра? А гъуджэми къищыр уэр дыдэраӏым. А гъуджэм езым зэрыхуейм хуэдэу уигъэлъагъуращ. Аращи, зэи цӏыхум зыхуэлъагъужкъым, атӏэ нэгъуэщӏ щхьэмкӏэ зилъагъурэ. Арати, мис апхуэдэу Аллахь Тэхьэлам нэгъуэщӏ зыгуэру зригъэгупсысыжыну мурад къыхуищӏа жыпӏэ хъуну. А ищӏа лэжьыгъэр ауэдэу имыщӏу нэхъыфӏу хуэщӏэнут, нэхъ дахэу хуэщӏэнут. Къыжриӏэ хуэдэу. Иджы абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр а къэкӏуаитӏым зыгуэр къэхъупауэратэкъым, а мэл жыхуаӏари ауэдэу щыӏэхакъым. Атӏэ, мыуэдэу щытмэ, дауэ уеплърэ жаӏэу къыбгъэдалъхьауэра щапхъэ гуэр. Мыуэдэу къэхъуамэ, зэкъуэшитӏыр мыуэдэу зэпэщӏэувэжауэ щытмэ, дауэдэу абы и ӏуэхур жарикӏи къыбгъэдалъхьауэра. Абы ебгъэщхь хъуну иджысту сыт щыӏэ? Мис ауэдэу мыуэдэу къэхъуа, мыуэдэу къэхъуа жаӏэу сэ сщӏэрэ зыгуэрхэр къыщагъэлъагъуэ щыӏэ. Жысӏэну сызыхуейр мис а артист хуэдэу сценэм къихьу, спектакль хуэдэу е театр хуэдэу къэзыгъэлъагъуэ, е кино хуэдэу, е нэгъуэщӏ, е сказкэ, е нэгъуэщӏ, ӏэджи мэхъу ар. Ахэр уеплъу щытмэ, Зыгуэрхэм топсэлъыхь, зыгуэрхэр жаӏэ, мобы жиӏа, мыдрейм къыжиӏэжа жаӏэурэ. Мис ар пцӏыщ, абы жаӏэхэр псорикӏи къагупсысауэрэ ауэдэ щыӏакъым, нэгъуэщӏакъым жыпӏэу зебдзын хуей. Хьэмэрэ ауэдиз илъ абы? Ы? Мис абы теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ, мис мыр абы и щапхъэщ, жаӏэ. Мыбдежым де а къэкӏуаитӏым жаӏар къэхъуатэкъым, ауэ щапхъэ къудейуэ къахьауэрат жаӏэ. Абы дерс гуэр къыхрагъэхын щхьа, езы Дауди мыдкӏэ абы иужькӏэ зэхэзыххэм. Аращи, мис апхуэдэ хъыбар гуэр щыжаӏэжым и дей къызыщыгъэхъут, мыуэдэу къэхъуауэ, къызыщыгъэхъут, егупсысыт, мыуэдэу жыпӏэурэ утепсэлъыхьу щытмэ, ар пцӏыщ, ауэдэ щыӏакъым, нэгъуэщӏакъым, ауэдэу ахэм утепсэлъыхь хъунукъым, ахэр жыпӏэ хъунукъым жыпӏэу ауэдиз илъкъым абы. Тхылъ щхьэхуэхэр япэм ятхыу щыта, иджытуи щыӏэщ ар, ауэ япэм нэхъ яӏэу щыта хьэрыпхэм макъамат жарикӏи. Макъаматым къикӏыр хъыбар гуэр мэтӏысри етхыж. Лӏы гуэрым жиӏэжу, зыгуэрхэр хегъэувэ, мыбы мыр жиӏа, мыдрейм мыр къыжиӏэжа, мыуэдэ бзаджагъэ илэжьа, мыуэдэу Мыбы хуэкӏуа нэгъуэщӏа жиӏэурэ, цӏэ гуэрхэр яфӏищурэ. Къапщтэу щытмэ, а цӏэхэри щыӏакъым. А къэхъуари апхуэдэу щымытынкӏэри хъуну, ауэ иригъэгупсысурэ а цӏыхум, иригъэгупсысу. Щхьэж езым езым теухуауэ зыгуэр къыхихыфынкӏэ хъун е нэгъуэщӏым зыгуэр жриӏэжыфын хуэдэу зыгуэр къыхихыфынкӏэ хъун. Мис ахэр сытымикӏи ӏейуэ ткӏийуэ щӏэбубыдын щыӏэкъым абы и ӏуэхур. Мыбдеи ар къыхощ, мыдкӏэ езы бегъымбар дыдэми, сэллаллаху алейхи уэсэлэмэм, и хъыбархэм абы ещхь гуэрхэр къызыхэщ урохьэлӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ, мис мыуэдэ. Иджысту сеплъым хуэдэу къысщохъу, слъагъум хуэдэу вжызоӏэ, жери икӏи бегъымбар гуэрым тепсэлъыхьт, алейхи сэлату уэсэлам. Слъагъум хуэдэу иджысту вжызоӏэ ар, жери икӏи. Бегъымбар щыӏащ езыр къызыхэкӏа лъэпкъым и лъэпкъэгъухэм лей къытрагъэхьауэ, уеблэмэ лъы и нэкӏум къежэхыу, жи, апхуэдизкӏэ а къихьа диным теухуауэ лей къытрагъэхьауэ. А и лъы къежэхыр илъэщӏрэ, жи, Я Алыхь, мы си лъэпкъэгъухэм къахуэгъэгъу, мыбыхэм иджыри къагурымыӏуэращ, жиӏэу, жи. Мис ар иджысту слъагъум хуэдэу вжызоӏэж, жери икӏи. Мис ар абы и щапхъэу къахь щӏэныгъэлӏхэм, мис ауэдэ гуэрхэр пщӏэ зэрыхъунур. Яни, ахъши, бохъши, пщӏэи, нэгъуэщӏи ауэдэ ӏуэху щхьэ къэкӏуатэкъым а бегъымбарыр, атӏэ Алыхьым къыхуриджэу псапэ зэралэжьын, гуэныхьым къызэрелын, я ӏуэхум нэхъ зэрехъулӏэн арат. Мис иджысту щапхъэ гуэр нобэ къэхъухэм ящыщ гуэр къэтхьынщи, псалъэм и хьэтыркӏэ мэжджыт ящӏ. Мэжджытыр псоми яй, псоми псапэ къыщахьыну Алыхьым и унэ. Иджы уэ укӏуа зы къулей гуэрым дей, моду мэжджыт дощӏ, хьэблэм дощӏри икӏи къыхэлъхьэ зыгуэр, уи ӏыхьэ гуэр хэлъхьэ, псапэ пхуэхъун жыпӏэри. Мис абдей къэгубжьрэ зыгуэр къыптрилъхьэмэ, Псалъэ бзаджэ къуипэсмэ, зыгуэркӏэ ещхь ар абы? Зыгуэркӏэ ещхьщ. Е тхьэмыщкӏэ гуэр теухуауэ зыгуэр зэхуахьэсри уокӏуэри, уэ уи щхьэ ӏуэху зыри хэлъыххэ, мобы щхьа жыбори жыбори, зэрыхьэ къызжепыха ар жерикӏи къыпщохьэ. Мис ахэр зэщхьщ зыгуэркӏэ. Жытӏэну дызыхуейр мыбдежым дей, алейхи сэлату уэсселам, ар ауэ сытми къиӏуэтэжауэра, атӏэ ауэдэхэм и деж зыфӏыгъ жиӏэурэ зыхуэвгъэшэч. Фыкъытримыч. Амырамэ зыщӏыпӏи нэсынукъым а къызыхуевджэр икӏи а диным и ӏуэхур икӏи. Нэгъуэщӏ щапхъэ, а сабий цӏынэу иджырикӏи къэпсэлъа жиӏэу къыхощ зыгуэрхэм я хъыбархэм. Мис абыхэм ящыщ зы И анэм и ӏэблэм тесу, и бгъэм щӏэлъу, гъуэгум тету здрикӏуэм, шым тесу зэкӏужу зыгуэр блэкӏти, анэр къэпсалъэри, Я Алыхь, мы си щӏалэ цӏыкӏур мыбы ещхь схуэщӏ, жиӏащ. Яни пщӏэ иӏэу, мис апхуэдэу ауэдэфэ ириплъати, сэри сыхуей, мис апхуэдэу Цӏыхухэр зыдэплъей гуэр хъуну жерикӏи щыжиӏэм, сабийр быдз ефэти, жи, зыкъиӏэтри, а шууейм декӏэ зигъазэри, Я Алыхь, абы ещхь сумыщӏ, жиӏащ. Иджы мис ар зэрыжиӏари зызэрищӏар икӏи бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къигъэлъэгъуащ абдежми а сабийм зызэрищӏар. Мис ар амстымэ щыщщ а зыгуэр къэбгъэлъэгъуэн жыхуиӏэм. Адэкӏэ блэкӏхэри унэӏут гуэр кърахуэкӏт, жи. Уэ удыгъуа, уэ зинэ пщӏащ, жаӏэурэ ӏейуэ хауту, ягъэпуду мис апхуэдэу ирихьэлӏати, Я Алыхь, мы си щӏалэ цӏыкӏум мыпхуэдэу умыщӏ, щыжиӏэм, аргуэру зыкъиӏэтри, Я Алыхь, абы хуэдэ сыщӏ, жиӏащ. Ахэр псори зытеухуэжар а япэрейр, мис а цӏыху зэкӏужу апхуэдэу илъэгъуа щхьэкӏэ цӏыху пагэ гуэрт, ӏейуэ зыкъыфӏэщӏыжауэ, и кӏэухыр ӏей ӏей хъуну, щӏагъуэ мыхъуну апхуэдэу. Мыдрейм лей къытехьэт, ауэ цӏыхуфӏт икӏи темылъ гуэр къытралъхьауэ мис апхуэдэу щытурат а цӏыхубзым. Ауэдэм и ӏуэхур нэхъыфӏ мэхъуж икӏи къыщӏощыж. Арати, Алыхь Тэхьэлам мис апхуэдэу абы хуиузэщӏащ. Ари а жытӏам щыщура. Ауэ дауикӏи апхуэдэ ӏуэхугъуэхэр лъабжьэу къызэпщтэн щыӏэкъым дэ ди диным дыщытепсэлъыхькӏи къыщыхуедджэкӏи. И лъабжьэр сыт? Къурӏэным къыщыкӏуар, суннэм къыщыкӏуар, мис ахэр къэдгъэсэбэпурэ дытепсэлъыхьыну ара? Иджы мис а Дауд алейхи сэлам къэхъуар къыщыгурыӏуэм, ехуэхри рукугь ищӏащ. Рукугь пщӏын щхьэ уехуэхын хуей. Ауэ мыбдежми ехуэхри рукугь ищӏащ. Яни мис а рукугьыр ауэ зигъэщхъынра, емыхыу, сэждэм нэс емыхыу. Ауэ итӏанэкӏи ехуэх жыхуиӏэр къигъэсэбэпа абы нэхъ пэгъунэгъу хъуаунти. Зэрыжаӏэмкӏэ, Бану Исраил абыхэм я зэманым я сэждэр рукугьу щытащ жаӏэ. Сэждэ яӏакъым абы. Я щхьэр щӏым халъхьэу ауэдэу я диным хэта, я нэмэз щӏыкӏэри ауэдэу щыта. Иджыту дауэдэу зэращӏыр журтхэм зэщэрэ? Щыту, ара? Щыту зэращӏыр. Нэхъ тӏэкӏу къызэтеувыӏауэ тепсэлъыхьын хуейщ, жытӏауэ щыта зы ӏуэхугъуэ гуэрым теухуауэ. Зи ӏуэху зыхэлъхэр, зэгъунэгъухэр, гъунэгъуу ӏуэху здэзыщӏхэр, зэкъуэшхэр зэщ. Мис ахэр зыр зым щохьэжхэ, зыр зым лей ирехыжхэ, жерикӏи къыхощ мыбдежым дей, Дауд алейхьиссэлам жиӏэурэ. Еущийурэ, фэ фи закъуэкъым ауэдэ зи щхьэ кърикӏуар, ауэдэ къокӏуэкӏ. Ар я хабзэ, аращи, ауэдизу фи гум щӏэвмыгъэхьэ. Илля ллазина аману уа амилу ссалихьат, ауэ мыхэр абыхэм ящыщщ, нэгъуэщӏ цӏыхухэри щыӏэщ, ауэ ахэр нэхъ мащӏэщ, жери, мис а нэхъ мащӏэхэм фэ ящыщ фыхъу, жерикӏи. Мис ар ауэдэу дэ ди зэманым щыӏэ жыпӏэу щытмэ, зыр зым лей тригъэхьэныр ӏуэху щызэдащӏэм и дей е щызэпэгъунэгъум и дей, е зэгъунэгъухэм зыр зым лей ирихыжыныр. Сыт теухуауи цӏыхухэр зэпэгъунэгъу хъуа иужькӏэ зыжьыхоуэ. Зыжьыхоуэр икӏи зыр зы адрейм лей ирихыну иужь йохьэ. Уеблэмэ, Аль-Мутанабби жари хьэрыпхэм яӏэ зы усакӏуэшхуэ гуэри абы и псалъэу щыӏэ, лей зехьэныр цӏыхум и псэм хэщӏыхьащ, жи. Лей зэримыхьэу зыгуэрым плъагъуу щытмэ, жи, абы зы щхьэусыгъуэ гуэр иӏэуращ. Сыт цӏыхум лей езымыгъэлэжьынур? Е тхьэшынагъэм, е цӏыху шынагъэм, е укӏытэ, е цӏыхугъэ, нэгъуэщӏ зыгуэр. Абы щхьэ къэувыӏэну армырауэ, ахэр щымыӏэу щыщытмэ, лей ӏэмал имыӏэу цӏыхум зэрихьэну. Нэхъ мащӏэращ лей зезымыхьэр. Нэхъыбэм лей зэрахьэ. Лӏо ар щӏэнэхъ мащӏэр? Щӏэнэхъ мащӏэр цӏыхур диным дезыгъэхьэхым нэхърэ дунейм дезыгъэхьэхыр нэхъыбэщи ара. Дунеймкӏэ зышэр, дунейм езыгъэхъуапсэхэр нэхъыбэу щыӏэ диным езыгъэхъуапсэм нэхърэ. Ауэдэу щыщыткӏэ нэхъыбэр мобыкӏэ макӏуэ. Дунеягъэ ӏуэхум теухуауэ Мис а цӏыхум и ӏэпкълъэпкъыр тезыгъэун гуэр къыщилъыхъуэм и дей еджэрэзэхыурэ цӏыхур, ехуэхыурэ, уехуэхын щхьэ абы къаруушхуэ епхьэлӏэн хуей. Ауэ дин зепхьэу абы уиӏыгъын щхьэкӏэ, а къабзагъэмкӏэ теухуауэ зыпӏыгъыжыфын щхьэ удэкӏуей хуэдэура? Ар нэхъ хьэлъэ, уехын нэхърэ удэкӏуеиныр нэхъ хьэлъэ шэч хэмылъу. Зэуэдэу цӏыхухэр зыщызэпэгъунэгъум дей зыр зым лей нэхъ щрихыжыр, мис а мылъкум теухуауэ къэтщтэнщи, абы и щхьэусыгъуэу щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ, цӏыхухэр щызэпэгъунэгъум и дей зым иӏэр адрейм нэхъ ещӏэ, жи, елъагъу, жи. Елъагъури нэхъ йохъуапсэ, нэхъ сэри сиӏарэт, сэри къысӏэрыхьарэт. Жеӏэ, зэрилъагъум къыхэкӏ. Ауэ жыжьэр илъагъуми, абы и гугъу ищӏ. Икӏи ехъуапсэм, икӏи ефыгъуэм, икӏи нэгъуэщӏ ма гъунэгъум нэхъ зэрилъагъум къыхэкӏкӏэ зыр зым лей ирехыж жаӏэ. Адыгэм сыт жаӏэр? Фӏы хуэсщӏакъым сэ абы зыгуэр къызищӏэну, жаӏэ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр а иджыпсту жытӏам хуэдэ гуэр абы къипх хъуну. Цӏыхум фӏы щыхуэпщӏам и дей уэ зыгуэр зэрыбгъэдэлъыр къещӏэ. Аращи, иджыри къысхуищӏэфыну, иджыри иӏэ, мори иӏэ, мыдрейри иӏэщ, жерикӏи, а зэрыхуэпщӏам и фӏыщӏэр щогъупщэжрикӏи, хуомыщӏам иджыри зэрыхуэпщӏэфынур, хуэпщӏэфын пэтрэ иджыри зэрыхуомыщӏэр, мис абыхэм егупсысу щӏедзэри лей къех. Ауэ абы къикӏкъым, дауикӏи, фӏы щӏэн хуэмейуэ е фӏы зыхуащӏа псори апхуэдэу щыту, ауэ куэдым ар яхэлъщ. Нэхъ мащӏэр мыдрейращ. А нэхъыфӏыр сыт щыгъуи нэхъ мащӏэ. Щынэхъ мащӏэкӏэ икӏи нэхъ лъапӏэ. Нэхъ мащӏэ псор нэхъ лъапӏэ сыт щыгъуикӏи. Мы дунейм нэхъыбэу телъхьэр псори нэхъ пудщ. Псыр псалъэм и хьэтыркӏэ куэду щыӏэ, псыр пудщ. Иджыри сыт пуду щыӏэ? А? Узэрыбауэ. Нтӏэ, мис ауэдурэ нэхъыбэу щыӏэхэр нэхъ пудщ, нэхъ мащӏэхэр нэхъ лъапӏэ. Мыхьэри ара, а цӏыхуфӏхэр нэхъ мащӏэ. Зы махуэ гуэрым жи Умар радиаллаху анху зыгуэрым дугьэ ищӏу ирихьэлӏаш. Я Аллахь, нэхъ мащӏэхэм сыхигъэубыдэ, жерикӏи. Арати, къыгурыӏуакъым Умар, сыт мыбы зи гугъу ищӏыр, жерикӏи. Сыт абы къибгъэкӏар дугьэм, жерикӏи еупщӏри, сэ абы къизгъэкӏар, мис а Дауд алейхьиссэлам нэхъ мащӏэ жыхуиӏа цӏыхуфӏхэм, я Аллахь, ящыщ сыщӏ, жысӏауэращ, жерикӏи ара къизгъэкӏар щыжиӏэм, Умар лӏо жиӏатэр. Уа, жиӏа Умар, мы дунейм цӏыхуу тетыр уэр нэхъ нэхъ губзыгъэщ, жиӏа. Ани псоми зыгуэр, я акъылыр зыгуэрым хуокӏуэ, зыгуэрхэр къыхахыф, зыгуэрхэр къагупсысыф. Губзыгъэ, губзыгъэ куэд яхэтщ, жиӏэурат. Хьэ сэ си акъылыр абы хуэмыкӏуарэ. Цӏыхухэр махъшищэм ещхьщ. Махъшищэм зы зыгуэр кърепшэкӏыну, зыгуэр кърепхьэкӏыну къащыхуэмышыф щыӏэщ. Жиӏэу къэкӏуар щыӏэ? Ари абы щыщщ, ари абы щыщщ. Ауэ цӏыхуфӏхэр мащӏэураӏым абы къикӏыр. Цӏыхуфӏхэр куэдщ, ауэ мыдрей цӏыху ӏейхэм ебгъапщэу щытмэ, нэхъ мащӏэ, нэхъ мащӏэ. Ар икӏи щыгъупщэ хъуну. Мыбдеж Дауд алейхьиссэлам рукугь ищӏащ, жиӏэу. Дэ абы я рукугьыр суджуду къыдгуроӏуэ. Япэм щыӏа бегъымбархэм щапхъэ къатех, абыхэм ящӏу щытар щӏэж жиӏэуи Къурӏэным къокӏуэ. Мис абы ипкъ иткӏэ абдежым дей къеджа иужькӏэ, алейхи сэлату уэсселам, сэждэ ищӏу щытащ, жаӏэ. Сад сурэм укъыщеджэкӏэ сэждэ хэтщ абдежым дей. Суджуду тилауэ жиӏэра Къурӏэным, а укъеджа иужькӏэ аят щхьэхуэ гуэрхэм сэждэ бощӏ. Мис мыр абыхэм ящыщ Дауд алейхьиссэлам зэрищӏам хуэдэу. Абы рукугь ищӏамэ, дэ суджуд дощӏ. Ар хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэр зытетрэрэ, маликийхэр зытетрэрэ, ауэ шафиийхэм абдежым деж сэждэ хэткъым жаӏэ. Щӏыжаӏэр япэм щыӏа диным къыщыкӏуар дэ ди дэ ди пщэ дэлъкъым, жеӏэ Шафий, имам Шафий. Ар абыхэм езым яйщи, дэ абы ди ӏуэху хэлъкъым, жиӏэу мис апхуэдэ еплъыкӏэ иӏэщ. Ауэ ар нэгъуэщӏ. Хъумпӏэцӏэдж иукӏащ жиӏэу зыщӏыпӏэ дей къыхэща нобэ. Хъумпӏэцӏэджыр букӏ мыхъуну къокӏуэ хьэдистэ. Хъумпӏэцӏэджри бжьэрикӏи акӏэ бзу къуалэбзухэм щыщу худ-худ жыхуиӏэ. Ар сыт хуэдэ? Хьэрхьуп жыхуиӏэра? Акӏэ ас-сурэд жерикӏи хьэрыпхэм я къанжэ бжэндэхъухэм нэхъ ещхь. Мыкӏэ пцӏащхъуэми теухуауэ къэкӏуэну, ахэр ухуимыту фымыукӏ ахэр жиӏауэ. Хъумпӏэцӏэджыр къащти, идэкъым букӏыну. Мис а хъыбархэм тӏэкӏу дыхыхьэнура мыбдежым дей хьэлэл, хьэрэм, нэгъуэщӏ ауэдэу ауэдэ ӏуэхукъым, мыр ауэ хъыбархэм нэхъ тещӏыхьауэ щытщ. Зи шхын зыгъэпщкӏуу сэ сщӏэрэ мазэ бжыгъэкӏэ игъэтӏылърэ иужькӏэ ишхыжу щыӏэхэм мыращ ар икӏи Суфьян ибн Уейнэ абы и псалъэу щыӏэ. Цӏыхур, хъумпӏэцӏэджыр, ещанэр дзыгъуэр. А щыращ жаӏэ мис ауэдэу нэхъ зыгъэтӏылъыр. Ар зы хъумпӏэцӏэджхэр икӏи ди гъунэгъущ жиӏэт зыгуэр. Адий ибн Хьатим жери цӏыхуфӏ. Зыхужаӏэу мис ауэдэу зи цӏэ къыхэщхэм ящыщщ. Щӏакхъуэ игъэщащэти, яхуигъэтӏылът, жи, хъумпӏэцӏэджхэм, ахэр ди гъунэгъущи, я гъунэгъу хьэкъ ттелъщ, жиӏэщ абыхэм теухуауэ. Гъунэгъу хьэкъ ттелъщ, жиӏэри яхуигъэтӏылът. Ауэ мыкӏэ Аль-Къари жерикӏи, ар зытхыжам жеӏэрикӏи, ар пэжщ жиӏэ, ауэ егъэлеяуи зэран къытхуохъу, жиӏэ ахэр. Ауэдизкӏэ зэран мэхъури, ди унэм уи жьэм хуэпхьыну зы ӏэфӏ къыщӏэнаӏым, жерикӏи. Аращи, зэран хъу ухуитщ, и зэраныр къэбгъэувыӏэну. Букӏыу фӏэкӏа къэумыувыӏэну щыщытмэ, ара, ауэ умыукӏыу нэгъуэщӏ зыгуэру къыпхуэгъэувыӏэнумэ, ара пщӏэн хуейр. Хъумпӏэцӏэджыр фымыукӏ, Сулейман алейхи сэлам зы махуэ гуэрым уэшх къешхын папщӏэ лъэӏуэну дэкӏахэти, жи. Хъумпӏэцӏэдж и щӏыбыр щӏым хэлъу и лъакъуиплӏыр дэгъэзеяуэ лъаӏуэу ирихьэлӏащ, жи. Я Алыхь, дэрикӏи къэбгъэщӏахэм дащыщщ. Дэри уи фӏыгъуэм дыхуэныкъуэ. Зыгуэрхэм гуэныхь къызэрахьам папщӏэ а гуэныхьым и бэлыхь дэри къыттумылъхьэ. Я Алыхь, уэшхыр къытхуегъэшх. Къэкӏыгъэр къэкӏыну, къэкӏыгъэм къыпыкӏэнур къыпыкӏэну, жиӏэу мис апхуэдэурэ лъаӏуэу ирихьэлӏати, Сулейман алейхьиссэлам нэвгъэзэж жиӏащи, дыщӏэлъэӏуэн щыӏэжкъым. Дэ ди пӏэкӏэ нэгъуэщӏ лъэӏуащ жерикӏи. Мис ари хьэдису Ад-Дарэ Къутӏни Аль-Хьаким и дей итщ. Ауэ Аль-Бухъари, Муслим и дей нэхъ итыр а жытӏа хьэдисра иукӏащ жиӏэр. Бегъымбарым хъумпӏэцӏэдж унэр иригъэсащ жиӏэр, мис ар нэхъ къыхощ. Аль-Къари сыт жиӏэр? Цӏыхум нэхъ лъапӏэ Алыхьым къигъэщӏакъым, жи. Цӏыхуми нэхъ лъапӏэ дыдэ яхэтыр къэзыгъэщӏам бгъэдэтра, муслъымэнра. Ауэ ара пэтрэ лей къуихыну уи унэ къыщӏыхьамэ, Уи мылъкур къыптрихыну къыщӏэпщхьамэ, къэбгъэувыӏэну ухуит? Къэмыувыӏэмэ, абы уфӏэӏэбыкӏыну ухуит-тӏэ цӏыху пэтрэ? Цӏыху пэтрэ ауэдэу ущыхуиткӏэ, цӏыхура къызыхуигъэщӏыжа мы дунейм тетыр псорикӏи, ахэм лей гуэр къуахыу щыщытмэ, къэбгъэувыӏэну е акӏэ а лей къызэрыувыӏэн ӏуэху зепхуэну ухуитщ. Мыкӏэ хьэрхьупыр къащти. Къурӏэным къыщокӏуэ ар дытепсэлъыхьыну Сулейман алейхьиссэлам и хъыбарым и дей. Ибн Аббас радиаллаху анхум къеупщӏат зылӏ. Къеупщӏар а иужькӏэ мис а хъэуаридж зыхужаӏэхэм ящыщ хъужа гуэр, Нафигь жерикӏ. Сулейман алейхьиссэлам ауэдиз зэфӏэкӏ Аллаху Тэхьэлам къыбгъэдилъхьа пэтрэ, мо хьэрхьуп цӏыкӏум хьэ хуэныкъуат, хьэ къилъыхъуат ар жерикӏи йоупщӏ. Абы и хъыбар къэкӏуэну дэ, дэнэ хьэрхьупыр хьэ сымылъагъурэ жерикӏи. Ибн Аббас лӏо жиӏэр, къыщӏилъыхъуатэр жиӏа ар, псы къилъыхъуэти жиӏа Сулейман алейхьиссэлам. Хьэрхьупым ауэдэ зэфӏэкӏ Алыхьым къыбгъэдилъхьащ. Щӏым хэт псыр абджым кӏуэцӏрыплъым хуэдэу илъагъут жи абы. Дэнэ дей псы хэтми илъагъути, мис мыбдей псы къыщӏэфш хъуну, мыбдей къэфтӏмэ псы къыщӏэкӏынущ жиӏэу къажриӏэт жи. Губгъуэм щӏыпӏэ дэкӏауэ мис апхуэдэти, игъуэттэкъым псы, дэнэ щыӏэ ар къытхуэзылъыхъуэн хуейр щыжиӏэм, мис аращ жиӏащ къыщӏыхэщыр. Арати, мо Нафигьыр къэпсалъэри, зэт абдей къэувыӏэт жиӏащ. Абы зыгуэр къилъыхъуэт щыгъуикӏи фӏэгъэнапӏэ гуэр. Абыхэм я хьэл ауэдэ цӏыху ткӏийхэм фӏэгъэнапӏэ гуэр сыт иӏысым теухуауи щыуагъэ къалъыхъуэу. Щӏым псы щӏэтыр абджым хуэдэу илъагъуу жыбоӏэ, жиӏащ. Ауэ жиӏащ мо зы ӏэпхъуамбэ нэхъыбэ мыхъуу ятӏэ тӏэкӏу тептхъуэжрэ абы и лъабжьэм Къапхъэн бгъув, къапхъэн бгъувыр абы и щхьэм ятӏэ тӏэкӏу тепкӏутэжу щытмэ, илъагъукъым, жиӏащ а хьэрхьупым, къыпоубыдыф. Абы теухуауэ лӏо жыпӏэн ар хьэ имылъагъурэ, жерикӏи. Ибн Аббас ауэдэу занщӏэу къыпхуэубыдынут. Лӏо жиӏар? Ида назала аль-къада амия аль-басар, жиӏа. Алыхьым и ухыныгъэр къыщыкӏуам и дей нэм зыри имылъагъужу мэхъу, жиӏащ. Цӏыху нэф мэхъу. Ани Алыхь Тэхьэлам зыгуэр щиухам и дей къэхъуну, абы фӏэкӏыпӏэ зыри иӏэкъым, абдеж зыри имылъагъужу мэхъу. Уэ зыгуэр къыпщыщӏыну псалъэм и хьэтыркӏэ, абы ухуокӏуэ, ущӏыхуэкӏуэр умыщӏэж щӏэпщтмэ, абдежым дей уи ӏуэхур щыхъуну Алыхьым иуха. Мис апхуэдэуращ я хьэрхьупым и ӏуэхур. Ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ къапщтэу щытмэ, псыр илъагъуми, нэгъуэщӏыр имылъагъункӏэ хъунт абы. Мор Алыхьым кърита, мыдрейр кърита. Хьэндыркъуакъуэри фымукӏ жиӏэу къокӏуэ. Хьэндыркъуакъуэ зикр ещӏ куэду жиӏэу къыхощ. Абы хуэдэу псэущхьэхэм зикр зыщӏ яхэмыту къыхощ. А Дауд алейхьиссэлам и хъыбархэм ауэдэ гуэри хэт. Зы дохутыр гуэр Алейхи ссалату уэсселам къеупщӏат, Хьэндыркъуакъуэ хущхъуэм хэслъхьэ хъуну жери икӏи. Ар хущхъуэу зыгуэру къагъэсэбэп хъунути, идаӏым, хьэуэ фымыукӏ ар жери къыжриӏащ. Мыкӏэ букӏ мыхъунухэм ящыщу хъутӏаф жери къокӏуэ. Хъутӏафыр пцӏащхъуэра? Пцӏащхъуэ. Пцӏащхъуэм теухуауэ уеблэмэ екӏуэлӏэж, зыгъэзэж жиӏэу мис ауэдэ цӏэ иӏэу хьэрыпыбзэм хэтщ ар. Ауэдэ щӏыфӏащар гурыӏуэгъуэу, ар жыжьэ щыӏами къегъэзэжри къокӏуэж. Къокӏуэжри унэм дей щещӏ, абгъуи абдежым дей щӏэс. Адэм алейхьиссэлам теухуауэ жаӏэ, Зэшти, жи, Алыхь, си зэшыгъуэр, си зэшыгъуэр щхьэщызыгъэкӏын гуэр къысхуэгъакӏуэ, къызэт, щыжиӏэм щыгъуэ, пцӏащхъуэ къритауэ жаӏэ, пцӏащхъуэм нэхъ тригъэуу а унэм дей гъунэгъуу щыӏэу. Жэнэт бзукӏэ еджэу хьэрыпхэм яӏэщ а пцӏащхъуэ дыдэм. Абы и щхьэусыгъуэр жаӏэ, апхуэдэу щӏыфӏащар цӏыхухэм яшх ишхым, жи абы хуэдэу. Атӏэ ишхыр бадзэти, аргъуейти, нэгъуэщӏти, мис апхуэдэу цӏыхухэр зыхуэмыныкъуэ гуэр. Мис абы щхьа фӏыуэ ялъэгъуащ цӏыхухэм. Ар абы теухуауэ. Хъер, зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, ар икӏи псапэ Алыхьым хуищӏ.